ses kontrol yapalım bakalım. Ses nasıl geliyor? Çok mu gürültü geliyor? Okay, people say hi! Radyasyonu çekeceğiz. Çok acı. Dur tamam. Dur yapacağım. Literally cannot hold. Herkese şöyle değil mi durmam lazım? Herkese selam. Evin balkonundan hepinize merhaba. Bugün evimi ama hareket etmemem gerekiyor peki. Bugün evimi göstereceğim. Kanada evleri nasıl? Oda bulma durumu, odalar neye benziyor? Kafanızda bir şey oluştursun diye böyle bir video oluşturmak istedim. Yani ne kadar kira veriyorum ben eve, odaya? Evde kaç kişi kalıyoruz? Ev nasıl bir yer? Nerede kalıyor? Tamamen bunları anlatacağım. Bir başlayalım. Ben evi 4 günde buldum arkadaşlar. Roomies.com'dan evi buldum. Anlaştık, sağ olsun, çok iyi bir adam. Bana sürekli etrafı gezdiriyor, öğretiyor çoğu şeyi de. Şansıma iyi biri geldi. Çinli olduğu zaman böyle olmuyormuş. Benimki Güney Afrikalı, tabi beyaz ve buralı, artık 20 yıldır burada yaşadığı için pasaportu falan var. Güzel bir ev arkadaşlığımız var kendisiyle. Kendisi üniversite hocası. Gayet tatlı. Ben odayı ondan yaklaşık 1,5 aylığına falan kiraladım. Kuzenlerim geleceği için onlar gelene kadar bir yer bulmuş oldum. Kısa süreli kiralamalar da sıkıntı ama sağ olsun kısa süreli kiralamayı kabul etti. Burada oda bulurken öncesinde bir görüşme yapmanız gerekiyor. O görüşmede şöyle oluyor aslında. Yani neredesin, nasılsın, ne yersin, ne içersin, sigara kullanır mısın, ot kullanır mısın, ne kadar alkol tüketirsin, işte bunun gibi şeyler. Bazı aslında şöyle ayıp şeyler de var, yani senin dinini falan soramaz ama bazen dinini soranlar da oluyor. Çünkü hani ona aykırı bir şey olmasın, hani uyuşabilirler mi, çok tutucu mudur gibi bir durumda da olabilir. Burada kız erkek ev arkadaşlığı da yapılıyor Türkiye'deki gibi, yani tabii standartlamayayım da genel olarak diyeyim. Yani kız erkek arkadaşlığı da burada oda arkadaşlığı yapılıyor. Gayet tatlış, böyle downtown'a yaklaşık 35 dakika falan sürüyor. Buradan 7-8 dakika trene yürüyorum. Trenle de bir yarım saat falan maksimum şehir merkezinde olmuş oluyorum. Burası biraz daha Burnaby tarafı. Neredeyiz? Burnaby'deyiz. Vancouver'da birçok yer var. Onun da videosunu daha sonra yapacağım. Burnaby biraz daha böyle kırsal. Demeyeyim aslında kırsal, çünkü çok fazla şu an inşaat var etrafta. Yüksek binalar falan da yapılıyor. AVM'ler falan da var. Buradan otobüste 30 dakikaya Metrotown'da oluyorsunuz. Metrotown'da işte buralardaki en büyük AVM'lerden biri. Onun dışında burada Burnaby'de Brentwood diye bir AVM var. Yeni yapılıyor o da. İçi yavaş yavaş açılıyor ama yakın çoğu şeye, yani tren istasyonuna yakın. Tren istasyonunda da Starbucks var. Ondan sonra Tim Hortons var. İşte McCafe var. Yani kahvaltılık yerler var, yiyecek yerler var. Hemen yukarıda London Drugs var. London Drugs da buranın Migros'u diyeyim. Çoğu yerde var. Odaya gelelim. Ev konumuz çok dağılmasın. Başka video konularına girmeyelim. Odayı ben 1,5 aylığına tuttum. Odanın kirası yaklaşık $900 her şey içinde. Yaklaşık değil, tamamen $9, başka hiçbir şey vermedim. Sağ olsun benden güvenlik depozitosu da almadı. Çünkü çok fazla genç insan gelmiş 20'li yaşlarda görüşmeye. 20'li yaşların başında diyeyim, ben de 20'li yaşlardayım da tabii 20'lerin sonundayım ben artık. Tabii aklı başında görünce yani oldu böyle, hani normal efendi gibi konuşunca, geçmişimle ilgili bir şeyler anlatınca dedi ki yani evi dağıtacak, kıracak halin yok 1,5 ayda. Olursa da konuşuruz dedi. Güvenlik depozitosu da vermedim. Normalde uzun vadede güvenlik depozitosu yarım kira oluyor. Yani $450 falan daha isteyebilirdi. Sağ olsun istemedi. Yani birçok şeyde de yardımcı oluyor vallahi. Yani bir kahveyi seviyorum diye gitmiş ondan almış falan. Tatlı bir adam. Bundan sonra da görüşürüz herhalde. Odada ne var? Yatak var, dolap var. Buranın çamaşır makinesi ile kurutma makinesi apartman ortak kullanıyor. Bura biraz böyle daire ama blok halinde düşünebilirsiniz. $2,5 yıkama, $2,5 da kurutma, yanlış hatırlamıyorsam.
5 dolar falan. Yani 10 günde bir kıyafet yıkarsan ayda 3 kere 4 kere yani 20-30 dolar civarı bir çamaşır parası vermiş olursun. Tabii ki deterjan ve kullandığı hijyen malzemeleri senden ama ben sağ olsun Elvin'den kullanıyorum. Mutfağı ortak kullanıyoruz. Mutfağı gördünüz. Göstereyim mutfağı da. Arada orada yemek yapıyorum. Yani burada gayet ucuz zaten et, balıktır falan. Her gün et, balık, tavuk yiyoruz. Proteinimizi alıyoruz şükür. O yan odada ben kendi odamdayım genelde. Arada muhabbet, sohbet ediyoruz. Salonunu da göstereyim. Burası yaklaşık herhalde bir 900 küsür fit diye geçiyor. 700 fitlik evlere baktım arkadaşlar. 2 kişi yaşamak zor. Yani Türkiye'deki 1+1'lere denk geliyor herhalde. Tam şu an metrekaresini bilmiyorum ama 700 fitlik bir evde gerçekten hani benim Tekirdağ'da kaldığım 1+1'ye benziyor yani. Bu ev, eski tarz evler biraz daha büyük, odaları biraz daha büyük. Böyle eski tarz evlerinde şöyle sorunlar olabiliyor. Böcek sorunu olabiliyor. Biz bu kadar ağaçlığın içinde olduğumuz için kokarca ve neydi o? Şu şeye benzeyen rakun buraya gelebiliyormuş. Rakun falan atlıyormuş çatıya yani. Sıcak olduğu için de içeri girmeye çalışıyorlarmış hayvanlar. Onda da şöyle çözmüşler yani sirke falan atıyormuş, etrafa sirke döküyormuş, o zaman gelmiyorlarmış. Çok büyük bir sorun değil ama daha önce apartmana böyle gelen insanlar böceklendirdiği olmuş apartmana. Hatta ben geldiğimde de bir böyle hafiften hamam böceği sorunu vardı. Çok hafiften ama hemen çözdüler, ilaçladılar. Bir gün evden çıktık 6 saat falan. Sırayla her yeri ilaçladılar. Şu an bir sorun yok. Şöyle bir sorunu var eski evlerin ilaveten. Bir yemek yaptığınızda koku dışarı hemen çıkmıyor. İçeride kalabiliyor. Havalandırması kötü Kanada evlerinin diyebilirim. Yani diğer yeni evlere bir sonraki ay geçeceğiz. Oraya da gösteririm. Koku çıkmıyor. Bazen işte ben geçen et yaptım ve her yer duman altıydı. Yangın alarmının çalışmasına şu kadar kalmıştı. Sonra biraz daha böyle kısık ateşte pişirmeye başladık artık. Mühürleyemeden eti öyle yiyorum. Onun dışında suda bir sıkıntı yok. Yani su gayet iyi, sıcak su her zaman var. Yani ahşap olduğu için binalar genelde biraz ses geçiriyor. Yani yoldan geçeni yatarken duyabiliyorsunuz ya da yan odada biri telefonla konuşursa onun konuşmalarını duyabilirsiniz. Aslında biraz üniversitedeki apartlara benziyor. Alçıpan tarzı geçiriyor sesleri. Öyle bir sorun var. Ama başka dairelerden gelen sesi şu anlık duymadım hiç. Alt tarafımızda Jamaikalılar var sanırım. Bir de karşıdaki İranlı çocuğu gördüm. Başka da görmedim. Vallahi mutlu mesut yaşıyoruz böyle. 900 dolar dediğim gibi fiyatı. İlave hiçbir şey yok. Her şey içinde olarak anlaştık biz. Ama eğer ev tutacaksanız şeye bakın. Ev tutacaklar için su yani hydro, heat, ısınma içinde mi? Çünkü bunlar içinde olursa çoğu masraftan kaçınmış olursunuz. Çünkü internet yaklaşık 50 dolar ya da 60 dolar maksimum ev interneti oluyor. Onun dışındaki şeylere de para vermemiş olursunuz. Onun dışında burada ev bulurken şöyle normalde ev oda bulurken eğer ilk defa geldiyseniz yer vermeleri zorlaşıyor çünkü sizi tanımıyorlar. Başka bir yere geçerken de buranın referansını istiyorlar ya da neden buradan ayrıldığınızı soruyorlar. Eğer düzgün bir bahaneniz yoksa tabii bu sorun yaratabilir. Şimdi ben komple bir daire baktığım için orada da birçok şey var. Yani işte banka dokümanlarına normalde bakılmaması gerekiyor diyor yereller, Kanadalılar. Çünkü özel bilgi referanslarla bulman gerekir falan gibi bir durum var. Ama biz yeni geldiğimiz için ülkeye ve benim işim sadece part time olduğu için şu anlık o yüzden biz banka dokümanlarını gösterdik. Referans bile sormadılar. Çinli, yeni binaların çoğunun ev sahibi Çinli. Ama şunu diyebilirim, Kanadalılar beraber yaşamayı biliyor arkadaşlar. Sizin için yeni olsa bile onlar için yeni değil. O yüzden kuralları açıkça konuştuğunuzda evde hiçbir sorun olmuyor. Ya da bir sorun olursa onları dinleyin. Dediklerini yapmaya çalışın. O zaman hiçbir sorun yaşamazsınız. Genelde de sorunlar nasıl oluyor? İşte yani sorun demeyeyim de
nasıl söyleyeyim, tuvaletten çıkınca havalandırmayı açmayı unutmayın gibi. Ya da işte et pişirirken etrafı duman altı yapmadan önce işte davlumbaz açın, davlumbaz yetmiyorsa işte üzerini örtün gibi. Böyle ufak şeyleri oluyor. Ama bunlar sorun değil tabii yani. Hani beraber çözüyorsunuz. Onu kap, bunu yap, şunu yap. Çok fazla olmadıktan sonra bir sorun yok. Gayet güzel, hatta şey olmuş oluyor. Yabancı ile kalmak sizi korkutmasın. Sizin için referans olmuş oluyor ve sürekli İngilizce konuşmakta tabii ki aksanınızı geliştiriyor. Yani telaffuzunuzu geliştiriyor. Güzel bir şey ve sürekli bir şey öğreniyorsunuz. Çünkü tamamen farklı bir kültürden, tamamen farklı yaşanmışlıklar var. Ben çok fazla gençle eve çıkmak istemezdim çünkü sorunları bitmez. Burada ot kullanımı inanılmaz yaygın çünkü belli bir miktara kadar yasal olduğu için. Ama ev bulacaklara tavsiyelerim, çok kalabalık evlerden kaçınmaya çalışın ama yapacak bir şey yok. Herkes kendi odasında da takılıyor. Ama olabildiğince bildiğiniz yerlere, tanıdığınız yerlere bulmaya çalışın. Ben de şu anda böyle bir organizasyon kurmaya çalışıyorum ki gelenlere yardımcı olabileyim diye. Çünkü ev bulmak burada gerçekten çok zor. Ben 4 güne buldum ama gerçekten zordu. Yani herkes 4 güne bulamayabilir. Bir tane bildiğim bir Filipinli çok fazla Airbnb'de kalması gerekmiş ev bulamadığı için ve Airbnb burada aylık 4.000-5.000 dolara geliyor arkadaşlar. Diğer ülkeler gibi değil. Buradaki Airbnb inanılmaz pahalı. Ben 4 günlük otele de neredeyse 1 aylık kiramı verdim buradaki. O yüzden iyice araştırın. Yani Türkiye'deyken tutmaya çalışabilirsiniz evet ama bu yani uzaktan kimse ev vermiyor görmeden. Ben de gelip konuştum ve ertesi günü taşındım gibi bir durum oldu. Evler böyle, gayet tatlış bir evdeyim. Manzarayı görüyorsunuz. Hemen ağaçlık falan var yanında. Çok huzurlu bir yer. Şurada Elvin onlara bir şey yapmış. Kuşlara yemlik yapmış. Geçen bu ağaç kakanlardan gördüm. Uzun burunlulardan. Çok şey olmuşlar. Dostçana yaşadıkları için, dostane yaşadıkları için çok korkmuyor insanlardan. Gayet güzel bir görüntüydü benim için. Buradan arada ağaçlardan rakunlar gözüküyormuş. Kavga edebiliyorlarmış kendileri aralarında. Dedi bana. Bu böyle bir oda videosu. Size Kanada'daki ilk odamı göstermek istedim. Bundan sonra yeni eve geçtiğimizde de orayı da gösteririm. Takipte kalın. Beğendiyseniz, yararlı buluyorsanız, bir sorunuz varsa yorum olarak yazın. Eğer beğendiyseniz ve bilgileri, yani aldığınız bilgileri yararlı buluyorsanız takip etmeyi unutmayın. Ayrıca Discord kanalında da ben bir şeyler paylaşıyorum günlük ya da Instagram'da ya da Instagram'da kendi hesabımda ya da Kanada evimde fiyatları da paylaşıyorum. Güncel Kanada fiyatlarıyla alakalı fiyatları. Oralardan ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.